тағы тамам алға жылжып отырайық. Құрсынбайға жолдасын бар ғой сөйбе. Оны жүзім дейді, бір жерінде жүзім жетті дейді, сондықтан бірден алтауына сөз беріп отырмын, оған ренжімесіз деп. Сіздер ал қиылып қойса, екі жас бақытты болсын. Темірхан, анау мынау енді сіздерге рахмет, мынау құдаларымен, достарымен, мынау жолдастарымен, көршілермен, мынау өзіміздің ханжықтар дейміз, біздің құдалар дейміз, бәрін бір біріне таныстырып, бір бірімен біліс, екі бірімен таныс арқылы кетеді өзі. Өзі-өзі танысыстан бір-бірімен білеседі ғой. Мәлі кенелді әмесе көл төкілімен танысыватырыз мінекей. Әділмен. Дедіңіз бұл келген қаламдарыңыз құтты болсын. Осы егер тек бақ болып келеміз. Екі жасқа айтып, тек қызықшылықпен келіңіздер. Айтып атырмыз көп тілден айтып, тілдердің бәрі Алла қабыл болсын. Мынау дастарханда мол болсын. Наурыз дейді, тойды, айды, көктемді, қыздардың айында келіп жатыр ғой, жақсы. Наурызда, жаңа жылда бәріне мынау келіп жатыр ғой, айтылып жатыр. Құтты болсын бәріне. Мұғасы арақты жаңа деді ғой, шілтағанда қолдап сөйлесін дейді. Құдай қаласа, арада шілтаған деген сөйлеп. Құдай қаласа, тұрсекең шамалғызы да оқығандығын білдік, тұр дейін, мен тұрмай ақ қояйын. Ақына құдағыдағылар, мынау келген қадамдарыңыз құтты болсын. Біріншіден, мынау құдалығымыз арта берсін, мынау тұрған біздер көршіміз, қонсымыз, құдайдың таңы атса, таңырдың таңы атса, үйге қарай қыдырыңыздар, лағылдаймыз. Мынау тойға себепші Темірханның жасына жас қосыла берсін, басына бас қосыла берсін. Қоразда малы тола берсін, үйінде бала тола берсін. Құда қаласа шілдеханада алыс емес сияқты. Ендігі жерде құдағилар мынау тойды қызық қылып келетіндей болып, ішетін болып келіңіздер ендігі шілдеханаға келгенде. Жоқ, сіздерді ішіп отырғандарыңыз біздің көзімізде көрінбей отыр. Ендігі бесік тойға келгенде құдағилар сіздермен бірге стаканды лақтырып ішетін болайық та. Сол үшін тойдың қызығы. Ендігі жерде әлде бөпе болған уақытта келіп кездесейік, сол үшін алып қолыңызда дауысты. Мынау айтар енді қалғанда құтты болсын деп. Мынау құда болып, құдағи болып келіп жатқан сіздерге құтты болсын. Мынау анарға төркінілеп қожайын болып жатқаны құтты болсын. Мына темекіге құр жасқа толып дүрмелеп той жасап жатқаны құтты болсын. Ал енді қалғанымызға да осы тойдан дәм татып шымжақтан бәрімізге де құтты бола берсін, той той бола берсін. Өлі бөлімде құрылсын. Құтты жалғастырып берші. Құтты тойғандықтарымызға ортақ қой, құтты болсын. Ал кемге, отызыңда орда ұзынса қасында қыраспайсың деген екен. Құдай құдайдан тұрпай жасап жатқаным құтты болсын. Мынау үйіңе бала толсын демекші. Осы айтып жатқан бар жақсылыққа мен қосыламын. Ең нашар күндерің осындай болсын. Бірінші денсаулық дейді, дендерің сау болсын. Қалғанның бәрін сатып алуға болады. Сол үшін алып қояды. Мына біздің өзіміздің семьямыздың подарогымыз бар деген. Мынау анар, мынау жұрықта қасатысын солма. Ай, бәрекет. Ай, ябай, ябай, Құрыл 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 құр
Қырық жас дегенде осы қырық жас болса мен айтып тұр ғой қорқынба бала шағам көбейсін ағаштың артынан көптеген қара домалақтар ерсін дендерің сау болсын жұмыстарыңыз арасында беделді екі қырқтың асуынан өтіп ақсақал ата болып ана жауапты ана болып дастардан тек қана құлашқа жалып жайылып мына мұқаштың қызығын көре бер артынан ұл қыздарын көре берсін мына дастархан тек қана құлашқа берсін тек қана құлашқа біз келе берейік бағанда мен қанша тілектер айтылған соның бәрі періштенің құлағына шалынсын әумин барлығымыз үйімізде тек қана қуаныш болып осындай ауыз бұрсықпен сыйластық өз қасымыз қосылаберсін подаркі мынау алдымен мейрамдарыңды құтты болсын осы мейрамға да жете білейік осы бәріміз де осындай қыдыршып бола берсін дастарханымыз мол болсын елімізге тиісті аман есен осындай ұрпақтардыденіміз сау болсын айтып осындай басымыз әр уақытта тойда қосыла берсін қызықпа жаза берсін дастарханымыз әр уақытта осы нанға толы бола берсін темірханның ол дастарханы әр уақытта достарына кең жайыла берсін өзі қыз өріс дейді ғой үлкен кісілерден қалған сөз ғой өрісін құда қаласа мынау құтты болсын әкелген дүниелеріңіз өз еңбегім бар деп айтмынау қырық жасың құтты болсын он емес мынаны мына қырық жасы романизация емес қой жақсы болып өмір сүріп балдарымның қызығшылығын көріп шада жаңашылық көрмеңдер үйге бақыт тілеймін жаңашылық көрмеңдер осындай дастархан үстінде әрқайсымыз той болып арқамыз ашық болып қабымыз көп болып бәріміз де осындай дастарханымызбен кездесе берейік бақытты болыңдарайын күрсің айтар ойды жақсылап тұр деп тұрсың осы жерде жиі жиі қызық болып құдалар да жиі жиі келіп тұрсын қандай жақсы тілекпен сөз нұрланса қиын қиын көңіл деген бір қалса тоқтатпасын анар бала тууды бір футбол командасын құрғанша осылайша болып жатыр ғұрпымыз толып жатыр осы жерге жұртымыз ал тәкесі шын жүректен құттықтап құтты болсын мынау бүгінқыңыз өңірдерде бола берсін арзы бол бола берсін қалтаңда да қаржы мол 120-ны жұрт айтып жатыр ғой мен айтар едім 100-ге жетіп ал жібер осы жерде бәріміз де тойданбыз араққа да тамаққа да тойғанбыз қандай сыйды береді деп тұрсыздар сыйымызды
бағана беріп қойғанбыз. Сенбесеңдер, нандатандар, наныңдар, шын тілекке осы жерде қаныңдар, осынау бір айтылған төрт тілекке жақсылап бір түк қалдырмай алыңдар.